Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, meurumpok lom deungon lôn tuan Rusli Arafika. Wah, uroe nyoe beda jamé kupi deungoe. Meunyoe baroe ureueng inong mandum-mandum. Ha, ma meunyoe uroe nyoe ureueng agam tapi hana mandum. Sidroe. Pemirsa. Adak sidroe ureueng agam pih uroe nyoe mupeue haba. Nah, sidroe putra Aceh. Nyang Aceh nyoe nyang ka dikenal seluruh dunia. Baik dikenal dengan adat dan budaya, baik dikenal yoh masa konflik, baik dikenal yoh masa tsunami. Pemirsa, meutamah dipeukenal, memperkenalkan diri lom oleh sidroe putra Aceh. Pengusaha atau produksi saboh benda yang bisa digunakan oleh manusia-manusia seluruh dunia. Soe ureueng jih? Ya, leubeh göt lôn peuturi langsong ilée sigohlom lôn peugah judul acara Kupi Beungoh uroe nyoe. Tasapa mantong langsong ilée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ateueh kehadiran droeneuh Bang Dodi, ya. Nyoe. Nyoe Bang Dodi atau Dodi, peue Dodi peue? Dodi Sukma. Dodi Sukma. Bèk neukalon droe ureueng ubit. Bèk neukalon droe ureueng paneuk bacut. Tapi neukalon rot wawasan gobnyan. Ha, pemirsa, peue gobnyan usaha. Ha, nyoe usaha gobnyan di Aceh hana ureueng laén mungkin. Mungkin beuh, enteuk hom enteuk bisa geujaweueb keudroe. Nah, leubeh göt pemirsa, bèk lôn peuturi gobnyan, meunyoe lheueh lôn seubut nan mantong leubeh göt inoe talakèe langsong droe geuh. Peuturi droe geuh, pat tinggai geuh, ha, nyan peue nyang usaha gobnyan jinoe. Ha, leubeh göt pemirsa, jinoe langsong laju talakèe bak Dodi untuk neuperkenalkan droeneuh bak pemirsa dan untuk neupeujeulaih siat bahwa jinoe usaha peue droe nyang na pat dikeue droeneuh na padub-padub boh kotak hana lôn peugah jih, ha, leubeh göt neupeugah keudroe langsong. Silakan bak pemirsa. Cit ka jeuet Bang Rusli bak peugah. Iya. Jadi nan lôn Daudi Sukma. Daudi Sukma, ya. Lôn, kamoe tinggai di Lam Ara, Banda Aceh. Desa Lam Ara, Keutapang 2, Banda Aceh. Tetangga ngon Aceh TV, ya? Tetangga, hana jiôh-jiôh. Ya, ya, ya. 3 minèt ka troh keunoe. Ya Allah. Jadi, nyang keuh, nyang lagèe ka masyhur mungkin ka lumayan dikenal lé gob. Minyeuk Pret, kita mendirikan Minyeuk Pret sejak tahun 2015. Minyeuk Pret. Minyeuk Pret nyan bahwa dalam bentuk, oh, Minyeuk Pret berarti minyeuk pret untuk, pret nyan berarti untuk semprot. Ya, betul. Oh iya, jadi minyeuk wangi lah. Minyeuk wangi. Minyeuk yang disemprot. Iya, Minyeuk Pret. Bèk tapike minyeuk uron tu. Ya. Ya, pemirsa, ka geumat nyoe saboh kotak Minyeuk Pret nan jih atau minyeuk wangi, ya. Ha, nyoe kotak jih warna-warna dan nyang sampéng nyoe berbatik-batik bacut. Ha, nyoe mungkin tujuan tuan gobnyan leubeh göt, talakèe sambung haba laju bahwa dumna trép nyang ka geumubuet nyoe, ha, nyan pakiban perkembangan. Silakan dilanjutkan haba nyoe. Ha, jadi Minyeuk Pret nyoe Bang Rusli, ya, kamoe dirikan thon 2015. Ha, awal perencanaan jih hai haba-haba cèt langèt bak keudè kupi awai nyan Juli 2014. Ha, saat nyan ya nan mantong kamoe mahasiswa nyan cèt-cèt langèt bak keudè-keudè kupi, ya, tapeugah nilam Aceh nilam terbaik di dunia, sementara nilam diekspor u Perancis, dipeugèt parfum, tanyoe bloe harga 8 juta. Oh, nah, uroe nyoe aneuk miet Aceh ka jeuet dipeugèt Minyeuk Pret. Parfum nyang kualitas jih hana daloe ngon produk luwa. Nah, pakon nan Minyeuk Pret? Nah, ya, nyoe menarik nyoe. Sebab sewatèe 3 thon nyang lalu kamoe dirikan Minyeuk Pret, cukup abéh dikheun lé gob. Di Jakarta ipeugah, lôn lakèe meu'ah bacut, di Jakarta dipeugah minyeuk geuntôt. Minyeuk geuntôt arti. Minyeuk geuntôt, ya. Oh. Oh, karena apa sebab ikheun inoe, ya? Di Jakarta pret nyan arti geuntôt. Oh. Hai tanyoe kon mulia that, minyeuk tasemprot. Pret, pret, ya, pret, ya, betul, betul, betul. Jadi lôn presentasi di peue nan jih, di Jakarta, lôn perkenalkan produk nyoe saat nyan, 2016. Man saboh audiens, man saboh pengunjung nyan dikhém, dipeukhém nan produk tanyoe. Dudoe, lheueh tapeugah, lheueh tademo, ha, silahkan coba. 4 jeuem habéh produk tanyoe, pameran 4 uroe. Oh, ma. Ya, sangat luar biasa. Jadi, alhamdulillah memang. Jadi, di balik nan minyeuk pret nyoe, na filosofi, na nilai yang terkandung, nilai historis budaya yang terkandung dalam jih. Di mana nenek moyang tanyoe awak Aceh jameun dikheun minyeuk pret nyoe sebagai parfum. Ya. Jadi, sejak era modern, globalisasi, aneuk miet Aceh hana iteupeue lé minyeuk pret nyan parfum. Ka iteupeue jih fragrance, perfume, eau de toilette keuh, hana teupeue-teupeue na. Jadi, karena produk nyoe lahé di aneuk miet Aceh, tanyoe ingin mengangkat bahasa nek-nek tanyoe jameun supaya juga dikenal oleh masyarakat dunia. Betul. Tapeuék nan keuh minyeuk pret bahwa saja nyoe nan nenek-nenek moyang tanyoe jameun untuk sebutan parfum. Ha, jadi bèk awak nyan mantong, bèk tanyoe tahafai nan produk gob. Awak gob harus hafai produk tanyoe. Harus hafai. Jadi awak gob walaupun jihafai meuseu minyeuk pret, ya mungkin jih ateueh nama lah peue nan dan yang penting tabloe. Ya, ya. Yang penting bisa pakai untuk apa merek-merek kan, hana butuhkan merek meuseu awak gob, ha. Ya. Okey, nyan 2 thon nyang barô neukeureuja nyan, kira-kira meunyoe bagi droeneuh nyan peue memang barô 2 thon nyoe ban mantong atau memang barô 2 thon nyoe ka teulambat neubuet droeneuh? Nyoe sebenarnya ka, nyoe tamong thon keupeuet. Oh, nyoe tamong keupeuet. Oh, tamong keupeuet. Nyoe usaha, nyoe usaha lôn nyang ke-18. Nyang ke-18 produk. Ya, lôn dari awai ka cit ka galak bak dunia usaha. Lôn cuba-cuba lé peue-peue lôn cuba dum. Ya. Mulai dari fotokopi, meukat iték, apa, pelara iték, pelara manok, pelara lele, hana dupeue-dupeue dum. Sampai bak nyang ke-18, nyoe ka na minyeuk pret nyang alhamdulillah ka sangat dikenal dan menjadi produk kebanggaan, baik di Aceh dan Indonesia. Uroe nyoe minyeuk pret ka tersebar di seluruh Indonesia dengan 400 reseller dan 11 negara. Oh, ma, luar biasa. Bu, ka na mengandung peue keu nyoe, ha? Alkohol. Nah, ya. Jadi nyoe minyeuk pret mengandung alkohol. Ya. Nyang nan jih parfum asai ka jeuet tapret, nyan ka pasti na alkohol. Oh, ka pasti mandum ya. Sebab meunyoe hana alkohol, jih teubiet jih hana pret meunan, jiteubiet lagèe tasiram bungong. Oh, beuna ya. Tapi alhamdulillah penggunaan alkohol yang tapakèk dalam minyeuk pret nyoe alkohol yang aman, jadi dari pabrikan. Ya, ya, ya. Okey, bahan-bahan baku nyang umpama jih peue bahan baku untuk bak tanyoe mantong di Aceh atau bahan-bahan baku na campuran dengan luar, di luar Aceh? Saat nyoe bahan baku dari Aceh yang paling penting nyan adalah minyeuk nilam. Meunyoe hana minyeuk nilam, hana minyeuk pret ju. Oh, meunan. Ya. Jadi nyang tateupeue kan minyeuk pret, minyeuk nilam nyan, minyeuk nilam adalah minyak, apa nan jih, pembawa pengikat parfum terbaik dunia. Oh. Nyang na cuma di Aceh, nyan terbaik di dunia, hana pat laén. Oh, meunan. Jadi bahan nyan keuh nyang tagunakan salah satu jih untuk pembuat minyeuk pret nyoe. Wah, luar biasa. Okey, dan pakijit bisa terpikir keunan droeneuh, sabab sangkai meunoe neupeugah dan segala neupeugah nyang ka padik peue nyang ka neukeureujakan, tetapi kon dalam bentuk produk-produk laén. Ya. Cuma dalam bentuk piara manok, peugah piara lele. Iték na, tetapi, kambeng na. Tetapi nyoe kan beda dengan piara-piaraan. Ya. Jadi pakijit bisa terpikir keunan droeneuh keu minyeuk pret? Nyan awal mula ya, duek-duek kamoe ngon partai-partai, ngon kuliah, ngon to, bak cèt-cèt langèt, nyoe minyeuk nilam Aceh cukup le. Minyeuk nilam cukup le di Aceh. Pakon hana tapakèk. Jak tapeugèt parfum. Ya. Bak kalimat jak tapeugèt parfum, ka keuh jak tapeugèt. Mulai dari sinan ka lôn cuba-cuba baca-baca kalon-kalon bak internet, lôn baca-baca jurnal, lôn cuba-cuba. Ya. Akhirnya kamoe cuba tu lahir saat nyan 11 boh aroma. 11 boh aroma minyeuk pret nyang lahir, tajak cuba lheueh nyan, tajak ba-ba bak keudè-keudè kupi, bak tempat-tempat ureueng ramé. Ai saat nyan Bang Rusli dua, padum, sekitar 2014. Ya. Nyan ka ramé ureueng peusan, tapi produk hana lom, hana péng. Hana cukup modal untuk dirikan produk nyoe. Oh, meunan. Ya. Jadi, akhir jih 1 April 2015 baru ka jeuet taproduksi. Baru jeuet produksi. Meunan ka jeuet produksi, meunan ka neumat bak jaroe neuh ataupun ka lheueh ka beredar, walaupun gohlom troh u luwa nanggroe neupeugah, tingkat Aceh mantong. Meunan neupeudeuh meunoe na neupeugah di Jakarta ni, diremehkan deungon nan prek nyoe, deungon bahasa Jakarta geuntôt ikheun. Ha, tetapi di Aceh pakriban deungon awak droe sendiri? Awai-awai pih lôn na tom geukheun lé sidroe dosen lôn, geukheun pakon nan meugampông that. Pakon nan meugampông that. Ya. Jadi pakri jih geukheun nan pakon nan meugampông that? Lôn pih hana tukon pakon gobnyan kheun lagèe nyan. Cuman saat nyan lôn teupike, suatu hari nanti Bapak akan menyebutkan produk minyeuk pret ini sebagai pembanding kasus yang sukses di kampus. Nyan cita-cita lôn. Jawaban droe, jawaban droe nyoe. Ya. Jawaban droe kepada dosen nyan. Dosen nyan. Oh, ma. Sebab menurut lôn, saboh produk nan minyeuk pret keuh atau nan peue nyang laén nyang ka hayeue-hayeue jinoe, nyan adalah saboh nan yang dulunya bukan siapa-siapa. Uroe nyoe ka hayeue nan nyan sebab ka rayeuk. Ya. Begitu juga dengan minyeuk pret, uroe nyoe mungkin dia masih baru bisa berjalan, baru terkenal. Mungkin ke depan singoh ka ipakek lé Lionel Messi, ka ipakek lé Cristiano Ronaldo. Oh. Atau Jokowi pakek, atau Barack Obama pakek kan? Ya. Ka hayeue berarti nan minyeuk pret nyoe. Oke, jadi peue lôn peugah meunoe, nyoe ureueng umpama jih peureulèe neumita umpama jih. Nyan peue na beredar-beredar bak tempat-tempat parfum isi ulang nyan bagaimana? Na bak droe na? Saat nyoe sangat mudah untuk tamita minyeuk pret. Ya. Meunyoe tabuka HP langsung taketik minyeuk pret, itamong lam kantô kamoe. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang pendengar bisa melakukan, apa, order atau pembelian minyeuk pret ini langsung ke www.minyeukpret.com. Bisa langsung bayar dan transfer di sana. Atau melalui WhatsApp di 0811 68 91 900, atau langsung ke Instagram, langsung bisa terkoneksi dengan admin kami di kantor. Wah, berarti tidak diperjualbelikan di tempat-tempat toko-toko isi ulang? Ada juga. Oh, ada juga. Bukan di isi ulang, di toko-toko souvenir, butik dan fashion. Oh, tempat isi ulangnya hana? Tidak ada. Oh, tidak ada. Oke, berarti mudah. Lôn ka neupeugah nyan, umpama jih, jinoe tempat pabrik nyan tempat toh droeneuh, peue di sinoe cit di rumoh atau di na khusus tempat jih? Ya, dilèe tempat produksi kamoe dalam kama. Tapi uroe nyoe ka kamoe bangun saboh tempat bacut sebagai laboratorium kamoe. Ya. Ya, mungkin hana that luwah, tapi insya Allah jeuet takeurjalah di sinan. Dan dilèe cit dalam kama éh. Ya. Uroe nyoe ka tacor bangunan bacut, ka na ubong bacut, ka na tempat. Nyoe di sinan ka na 11 droe ngon tanyoe nyang ka bekerja mandum awak Aceh. Oh, ma. Oke, siuroe ini bekerja dia peue kheun, iteubiet nyan tiep uroe iteubiet, nyan peue memang na waktu-waktu jih untuk mengeluarkan dari pabrik ke pengecer, ya? Ya, saat ini permintaan minyeuk pret setiap hari dan produksi kami juga setiap hari per 500 pieces. Jadi sebulan kita mampu produksi sekitar 15.000 piece. Oh, luar biasa. Begitu ka jeuet keu minyeuk. Dan lagèe meunoe neupeugah u luwa nanggroe. Nanggroe-nanggroe peue mantong meunurot neuteupeue droeneuh nyang ka dinikmati minyeuk pret nyoe? Nah, yang lucu jih, 1 April 2015, phon that minyeuk pret nyoe dipeubloe keu masyarakat umum. Yang karu nyan ataupun yang menjadi heboh tentang minyeuk pret nyan kon di Indonesia, tapi di Inggris. Oh. Nah, di saat nyan, di saat nyan, oke bang, di saat nyan sigohlom neusambong di saat nyan teuk takalon nyang lewat nyoe dilèe. Pemirsa, nyoe lewat nyoe.